Hello loite ho, tuni hin love story Aashiqui 2 kiti hi ana sei kit u hite. A film kipatna chun gollhang melhoi tah lasa them hi dingin akilom e. Ama hin mi asang aja lah a hitichun lunglut tah in la asan ahi. Hitia la asah laitah chun mipi lah a mi khat hin theitui akichoh a ana kisih dan ahi. Hiche kisih a kona chun Rahul Jakhar kitipa hi ana se ahi. Hichea kona chun Rahul Jakhar kiti lasa thempa chu alunghangin stage a konin ahung kichom lhan, hitia ahin bolpa chu akidalpi tai. Rahul Jakhar in akidalpi pa hi Aryan ahi, ama hi lasa them khat ana hi dan ahi. Rahul Jakhar kiti lasa thempa hung phao a pat a hi Aryan kitipa hi hung phao doh lou ahitai, hiche jeh a chu ana lunghang ahi. Rahul Jakhar in mipi ho le manager pa koma kei hin lasah kangah ding, mun khat a kachanga chamdel a kaga hin ding ahi ati tai. Hichun a manager pan Rahul Jakhar chu til lai toh abah lou phat in ana pon alheh jeng tai. Hichun manager pa chun pasalpa koma, leiset chung mun atamjo a hi concert na akiche ahin, atamjo hin koiman nang o angainom tapoi atipeh tai. Ju naha don jeh a jong hi nahiti ahitai tin aseiben ahi. Hichun a manager pa thusei ngailouvin pasalpan ju don pumin gari ahin tol tan ahile, phat chesa a lasah amasat ho chu ahin geldoh in, trophy ana lah amasat pen jong ageldoh in, hichea kona chun India sunga dinga lasa them pen ahin, ama hin trophy tamtah jong ana la in ahi. Pasalpan aminthanna ho chu agel in ahile akipah poi. Hiche pettah chun amasanga numei khat in lampi ahin pal in, aman jong ahetlou kah ahi jeh chun lampi pama thingphung chu atat tai. Pasalpa jong gari a konin akum lhan numeinu koma chun nakisuhkhah lou hinam atile numeinu in, kon jan laitah a sunglass akibeh hih e tin alunghangin, numeinu in akhut a ahin choi tomato athang ho chu aloh bom lhon tai. Chujouvin pasalpa jong bar khat a ju don dingin ache in ahile, hiche laiya um waiter pa chun, keiho tunia dingin kakikhah tauve, hiche laiya kona hi mun gamla louva bar khat aume, hiche lai chun chen atin, pasalpa jong meseuvin hiche lang aseina mun lang chu jonin ache tai. Numei melhoi tah khat in la ana sa in ahi, chomkhat jouvin pasalpa jong hiche lai mun chu ahung lhung tai. Hiche lai chun pasalpa numeinu chu heisel in aven ahile, gari a tahkhah akigot tomato khihsah nu chu ahitai. Pasalpa numeinu o chu angainom lheh jeng tai. Hichun numeinu in pasalpa chu ve pumpum in la asa in, pasalpa jong meheuvin aumin, numeinu lasah chu anung ajui tai. Pasalpa jong stage a ahung kaldoh in ahile, numeinu chun aphoh akigo in, pasalpan a sunglass ahin lahdoh le, numeinu le aloi ho chun pasalpa chu ahin hedoh tauve. Chuin numeinu in pasalpa koma, te, nang nana hi ham o, tin, kanima hetlou jeh in nei ngaidam in, tin ngaidam akithum tai. Rahul in numeinu chu ahin kaiphei in, boi, nang namin ipi ham atile numeinu chun Arohi ahi, tin ahin donbut tai. Hitia akihoulim pet hun a chun a manager pa in pasalpa chu ahung kaidoh tai. Pasalpan numeinu chu hoilai a na um ham tin aumna mun chu adongin, a manager pa car chabi chu alan hiche lai mun chu adalha tai. Chujouvin pasalpa numeinu te umna ahungin numeinu ahung kou tan ahile, numeinu chun, o mi khalah, tin aphoh thip in, fencing a chun ahung kaldoh in, car panga chun koima mu louna dingin akihou lhon tai. Chuin numeinun pasalpa koma, bar a manager pa chun pamlanga kaum hi mudoh le kalhalo kikat ding ahi ati tai. Chuin pasalpa numeinu koma, lasa them nahi nom chu na, tin adongin ahile, numeinun jong, anna kilom mo vale ipi ti nahet ham, tin ahin ledoh tai. Hichun pasalpa in, lasa them minthang Lata Mangeshkar lim nana vetna kona chu ken kahin hetdoh ahitai atin. Chuin numeinun, hinge adih e, kei jong lasa them kahi nomin, ahivangin koimachan chance eipe poi ati tai. Hichun pasalpan, ken nang hi lasa them minthang tah khat kahisah ding ahi atile, numeinu chun lunggel achom ana gelin, nei ngaidam in, nang gel ho tobang chu kahipoi atile, pasalpa in, cho cho, chuti ji hih in, ken nang lasa them minthang tah khat nahung hi ding hi kamu masat ahitai, tin aseipeh tai. Rahul in Arohi koma, ken nang kalungset e atile, Arohi jong jachat tah in anui tai. Ajingin Arohi in a manager pa koma chun, hiche lai muna natoh hi kangah ding ahitai atile, a manager pa chun, natoh nangah ding ahile 25,000 nadalhah ding ahi, tin numeinu thusei chu imacha ngai talouvin adeidei ana kisei tan ahi. Hiche pettah chun Rahul ahungin manager pa koma chun, lasa ho hi nangaisang ding hiche me, tin asum seijat chu manager pa chu apen, numeinu ahin puin ahin dalha tauve. Phat chomkhat jouvin Mumbai ahung lhung uvin, alampiu vang ana kibang poi. Numeinu chu anu le apa koma achen, anu le apa chu akoi tai. Chujouvin Arohi nu chun Arohi koma sum 100 ahin thum tai. Hiche sum ahin thum lona chu ahile, an me ho bazar a chohna ding ti hi ahi. Chuin Arohi in, amasa a na kana tohna a chun sum kahin kilahdoh poi. Hiche lai muna hi mi khat in natohna khat kapeh ding nahi ti jeh a kahung ahi ati tai. Arohi in hitia asei phat na chun anun imacha seilouvin Arohi chu adalha tai. Chujouvin Arohi anu kom langa ahungin ahile anu chun, nang namit na dinga hibanga genthei kithoh a ati tai. Rahul palen hi agency a lamkai khat ahi jeh chun, numeinu Arohi in la asah theina dinga chun Rahul hin apalen koma asei in ahile ana ana in ahung nom tai. Pasalpa hi numeinu studio a pui dingin achen ahile lampia mi kihatsah themkhat in pasalpa ana von ahile, hiche pettah a numeinun phone ahin bol chu ana la thei tapoi. Hichun a manager pa chun pasalpa chu hospital a apui tai. Numeinun pasalpa phone ahin bol tan ahile hiche pettah hin a manager pa in pasalpa phone chu ahin la in, tun Rahul hi London langa um e tin ajou asei in ahile numeinu chu alunghang behseh in anu umna lang chu ave. Phat ahung che kit in Arohi in Rahul chu phone abol in ahile a manager pa ki strict sah dan chu Rahul in phone number akhel tai ahin tipeh kit e. Arohi in sum alo lou phat na hin a inchen u ahin tongkha lheh jengin anu in akhi anei chu ana kijohdoh tauve. Ajingin Arohi hi Rahul umna a ahungin ahile gatekeeper pa chun Rahul hi Mumbai a umpoi ati tai. Chuin numeinun jong Rahul ahung phat le ka phone number ana pen tin gatekeeper pa chu phone number ape tai. Rahul umna ahin dalhah chun amasanga Rahul le manager pa nuiseuseua gari a ahung lhai hon chu Arohi in amun alunghang behseh jengin ahung kile tai. Chuin aloi teni koma natoh khat pha henlang sei jongle neipe hon tan tin asei tai. Chomkhat jouvin security pa in numeinun phone number ahin dalhah chu pasalpa ape tan ahile, numeinun phone ahin bol jinga a manager pa in ana thapeh ho chu ahin hetdoh phat in alunghang behseh jengin a manager Vivek kitipa chu amaichang tah a akhen tai. Hichun Vivek in pasalpa koma kathilbol hi nang phatna ding le kei phatchomna dinga kabol ahi ati tai. Pasalpan athipna hi numei chapangnu chu ana pehgot jeh a hi Vivek hi ana da ahi. Rahul in jong ahin donbut in, kei hin sum le pai nei le gou minthan ho hi kangaicha tapoi. Arohi kitinu hi mi genthei ahi jeh a hi ama hinkho ding kagel ahi atin asei tai. Rahul in Arohi hi phone ahin bol in ahile hotel khat a sum muna dingin la ana sa tai. Chuin Rahul in jong apalen toh ahungin numeinu lasah chu ahung ngai hon tai. Hichun numeinun la asah pet in apasalpan ahin vet chu amu phat in alasah chu adalhan in langa akile kigo tai. Numeinu gari sunga atou le pasalpa jong ahung lut in numeinun pasalpa chu asen jeng tan ahi. Chomkhat jouvin numeinu aumna mun chu agalhung tai. Numeinu gari chunga kona akumlhah chun pasalpan akhamin, kei hi kakisuhkhah a lhani jen hospital a kaga um ahi, hiche jeh a hi ikikah hon a ikihoumat to thei hon lou ahi, tin asei in ahile, numeinu in, tua kanatoh hi kadalhah theilou ding ahitai, nakithopina kangaicha poi, atile, pasalpan, chuti ji hih in, jingle studio a nahung teitei ding ahi, tin asei tai. Ajing jingkah in Arohi chu studio a ahungin ahile, Rahul palen chun, nang hi na-o angai behseh jenge, atin. Ahivangin na-o hi alhing jep naipoi, atile, Rahul in a-o alhin theina dinga kin kithopi nange, ati tai. Ajinga kipatna chun amani jong hi lasah dan ahung kithem chuh hon tai. Insunga jong, palanga jong, inchunga jong, chule mun dang danga jong hinkho nom chu amang hon tai. Rahul apan phone ahin bolin, chapa nadamdam hinam, nom nasah hinam, tin adongin ahile, Rahul in jong, hepa kadam nai, nom kasah nai, atin. Hichun Rahul apa chun, chapa nom nasah dan chu kilungsetpi nanei hile akilom e, atin. Hichun pasalpan Arohi chu aven, henge, tin asei tai. Hitichun pung le phat ahung chalin, Arohi hin studio a la akhum ding ni ahung hitai. Ama dinga hi apatna ahi jeh hin nervous ana che e. Hichun pasalpa ahungin, nang le nang kitahsan in, nakoma kaum jing nai, kin nang kan lungsi jinge. Hiche ni hi phat masa pat a kana ngalal jing ahi, phaten la hinsan, tin adalha tai. Arohi in la ahinsa pan tai, akoma umlou vanga alasah chu angai ding katahsan e. Hitichun music producer ho jouse chun ama o hi angainom sohkei uvin, la ahinsah chai chun akipapi uvin, hichea kona chun company lentah khat a contract asign tai. Numeinu a talent le athepna jeh a chun ahung lolhing tan ahile, a inkote le aloi le pai ho chu akipah lheh jeng uvin, hiche ho hi Rahul jeh bou ahi ti chu ihet diu ahi. Phat chomkhat jouvin Indian Music Award chu ahung lhung tai. Numeinu min jong hi ana jaovin, amun ahung lhun a chun pasalpa amu tapoi. Anung langa konin pasalpa numeinu chu ahin kaiyin, Laibara ho don thei themkhat kaga don ahi tin asei tai. Hichun numeinun, ju hibanga hi nadon ahile, concert na la kasah phat le nang hi ipi ti kamu ding nahi ham tin asei in ahile, pasalpa chun, chomkhat joule kei jong hin keima le keima lim hi kahin kihei ding ahitai atipeh e. Hiche pettah chun Arohi interview bol ding ati tauvin, pasalpa numeinu koma, phaten pan hin la in, nang hi naminthang ding ahi ati tai. Arohi in la asahna a kona award masapen ahin mu chu hotel bar a konin Rahul in aven akipapi lheh jeng tai. Ahivangin Rahul koma tou teni chun numeinu chu aseise lhon in ahile, pasalpa jong a mood chu afuh tahih in, akoma tou teni chu avesal in adalha tai. Arohi in Rahul chu ahol lele in ahile, amu kah in Rahul chu in lam ana kile tai. Numeinu in ahung kile chun balcony a pasalpa ana touvin ju ana meng cheng tai. Hichun numeinu in balcony a konin kum ding atile, pasalpa chu kum malah lah a kick hi ana hat tho ahitai. In chunga chun alam lele in numeinun hichea kona chun akailha tai. Numeinun pasalpa koma, ibola hitia hi na um ham atile pasalpan, eini hi ikikhen angai tai. Kei le kei kakitahsan tapoi, chule pasal gamsa hung kiso ding hi hetman lou kah ahi tin asei tai. Pasalpa insunga alut in numeinun ahin juin, kei u, cha kan ompeh dem atile pasalpan, cha om angai poi. Ju hi adik kachi ahitai tin, numeinu in, na ju don chunga komin atile pasalpa in, thao le tui kikhen theilou tobang kahitai atipeh e. Hichun numeinun, kalolhinna ho hi nang kei langa napan lou ding ahile sang jou ponge atin pasalpa chu adalha tai. Chuin pasalpa numeinu chu ahin dalin, insunga sohtah ni um lhon a, hiche gola api a chun akikiss lhon tai. Pasalpa numeinu chu ahin pom kit in lupna sen a chun anei in akiss kit tai. Phat chomkhat jouvin numeinu le pasalpan in thah akichoh lhon tai. Numeinu anu chun achanu koma, ama toh hon in khat na na um bom lhon ding, nakichen lhon lou ding ahi atile numeinun Rahul chu aven, ama hu kahinkho ahi ati tai. Arohi chu pasalpa in atosat jeh chun ahung minthang cheh cheh tai. Ahivangin alangkhat langa aju don hi pasalpan ana nga thei poi. Vivek, Rahul ex manager pa chu Rahul koma ahungin abolkhel ho chu ngaidam ahung thumin ahile pasalpan jong angaidam tai. Vivek in Rahul koma film khat na dingin la neisahpeh in atile Rahul chu ahung nom tai. Hichun Rahul in studio a la ahin sa tan ahile, a-o chu til lai tobangin asoh tapon ahile, studio a music producer, song producer ho chun anuisat phat in pasalpa chu alunghangin studio chu ahin dalha tai. Studio pam langa Rahul in Vivek koma, kei hi ka-o ahi thei mong mong tapoi, lasah kangah ding ahitai tin ahung phei in, Arohi in studio a lasah chu ahung ve tai. Hichun studio a song producer pa chun pasalpa chu til laiya toh a-o abah lou phat in ahin dem in ahile, pasalpa jong in akile in a studio sunga ana lakhum sa ho chu tolsen a ana nei in piano koma ading tai. Numeinun anung langa konin ahin koi in, imacha soh lou dan in aum in, numeinu koma nagilkel tam tin adong e. Numeinun pasalpa koma project ho le lasa dinga min ahin tep u le ahin kou ho chu asei in, hichun numeinun thil khat adih tapoi ti ahin het phat in pasalpa koma, neihin ven, ipi boi ham atile pasalpan sei ding ahet lou man in numeinu chalpang chu akiss tai. Food delivery ahung lhun in, hiche food delivery pa chun autograph kadei e atile pasalpan ahin sign kigo tai. Hichun Arohi a joh kadei e tin ahin sei chun pasalpa le numeinu kikah a boina neocha cha ahung kipan tai. Pasalpa in numeinu avet lou phat na chun numeinu jong alungnom mo lheh jeng tai. Hiche nilhah chun pasalpa bar a ju don ding ana che in Vivek ahung in na bank account a lakh 2 bou aum e tin, hiche pettah chun pasalpa bank card jong chu ana hithei tapoi. Numeinun alasah asah ho shooting bol a che a in ahung kile hin, pasalpa hi ju ngol vei ahi phat in, insunga ju hai ho chu ave in ju ahol lele jeng tai. Hichun numeinun pasalpa chu amantup in tui soh dinga ache tai. Tui ahin choi a ahung kile a chun pasalpa numeinu purse a sum alahdoh chu numeinun amu in ama jong akisel tai. Pasalpan jong sum chu ahin kichoi in ju don dinga achen numeinu chu ahou tapoi. Pasalpa apan phone ahin bol in ahile, pasalpan apa koma, eilungset tah mi khat toh kaum nai tin apa koma asei tai. Pasalpa in numeinu ahin geldoh in numeinu lasahna langa ahung phei tai. Hichun numeinu chu pasalpa umlou jeh chun akipah thei tapon ahi. Pasalpa numeinu koma ache kigon ahile cameraman ho le security hon ana kham phat chun hiche party a chun boina asem tai. Numeinu pasalpa koma ahung lhai in ahile pasalpa lunghan val jeh chun numeinu chu ason lhun ahile achalpang akitah kha tai. Numeinu kisuh kha chu pasalpan ahet phat in ajahcha behseh in in langa ahung kile in a in a bar akisemna chu asuse in ama jong akap in apeng jing tai. Pasalpa akham val jeh chun glass lah a aimu tai. Jingkah a numeinun akenga glass um chu alahdoh peh in ajan tai. Hichun pasalpan numeinu koma asen in alunghang in, "Neijui lele hih in kati hilou ham?" tin ahin nodoh tai. Numeinu kot akil dan vanga chun pasalpa lungset dan ho chu numeinun asei tan ahile pasalpan jong alungset behseh jeh in kot ahin hong in numeinu koma chun, "Nei kithopi tan," tin atao tho tai. Koimacha hetlou kah in pasalpan numeinu chu mun hoilai tah khat a apui in, numeinun pasalpa chu alungset behseh jeh chun til laiya pasalpa alungthim le amel aput tabang bang umna ding chun akithopi tai. Pasalpan dammona anei teng numeinu in ana kithopi jeh in ama kipapana ding chu abol bol jeng in ahile pasalpa in jong achainan la ahin sa tai. Rahul apalen chun numeinu le pasalpa umna a chun ahung kimupi lhon tai. Pasalpan numeinu koma, "Na natohna, na lasahna a akile kit tan," tin numeinu koma chun asei in ahile numeinun pasalpa chu ana dalhah nom pon. Hichun pasalpa in, "Tua pat ahin kei le kei kakiven thei ding ahitai," atipeh e. Numeinun la asah ding ahitan, pasalpa noi lama konin ana ven ahi. Hiche petna chun Arya kiti pasalpa concert ana suboipa chu ahung kimun, ama hin ju hai khat chu pasalpa aga pen ahile pasalpan, "Hiche don ho hi kanga tai," atipeh e. Hichun interview la ho khat pasalpa koma ahungin, numeinu le ama kikah a kilungsetna thu ho hi ahung sei tai. Hichun interview lapa chun, numeinu hu nang dingin apamai e ti ho pou aseiyin, pasalpa chu alunghang lheh jengin, hichepa chu abottel dih chan e. Pasalpa lunghan behseh phat chun ju hai khat chu ala in adon tai. Chujouvin pung 12 a police station a aum tai. Hichea ama suhkhel ho chu ahile, journalist khat chunga khut alha, taxi driver chunga, chule ama hin gari khat jong ana tahsan ahi. Pasalpa ahin lhadoh lou phat uva chun numeinun police pa koma sanakhi, bilba kiti ho hi ana pe tai. Hichun police pa koma, keini hi kakilungset lhon e tin pasalpa chu police station a konin ahin puidoh in, in a aimutsah tai. Room a chun Rahul palen le numeinu akihouna a chun, numeinun, Rahul hi kahinkhoa ahung hile hiti ponge atin. Tuhin ama hi jungol veiin hiti ta jongle, til laiya ama ana um chan ho tobanga kahin le puidoh kit kahsen, ken ama hi lha ponge ati tai. Akihouna hun chu Rahul in lupna chunga aja in alhi asoh tai. Ajingkah in pasalpan numeinu chu abeng athamin athoudoh tai. Tua hi judon hi pum nga a kangah ding ahitai. Nangin nadei ho kabol ding ahitai. Gym a kache ding, diet phatea kabol ding ahitai, tin numeinu koma chun asei e. Pasalpa ache kona chun numeinu alhaiyin, ken nang kalungset e atin, pasalpan numeinu beng chu achop min ahi. Hichun, pasalpan numeinu min chu nivei thumvei akouvin, numeinu ahung kihei chun imacha seilouvin anuin ahi. Pasalpan hitia numeinu akou lona chu ajeh ana umdan ahi. Hichun aman jong gari ahin tolin, leiya akhamin twi lah a chun ama le ama ana kichomlut in ahinkho ana bei tai. Chomkhat jouvin pasalpa thina langa chun numeinu ahung tai. Hichun numeinu anu le apa in alhamon kigo lhonin ahile amani chu ason mangin ahi. Chujouvin Rahul room a achen alim kitah ho chu tola asep keh deh in, nang hi mi jou nahi ati tai. Phat chomkhat jouvin numeinun jong pasalpa toh akichoh lhon in chu dalha dingin thil ho chu akigot tup tan ahi. Vivek ahungin numeinu koma hitin asei tai. Rahul athi jeh a hi nang chamdel a nahin thei ahitai, atile numeinu chu kinuh jeng jungin phat chesa kou kit theilou ho chu ageldoh in akap tai. Nikhat numeinu beach a atouvin ahile a fans ni hin autograph lah ding ati lhon ahi. Hichun numeinun jong autograph a chun Aruhi Rahul Jakar tin ajih tai. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim hi nangai nom ahile like, subscribe, share ana bol u hite. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.